Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ааигәа иҭыҵит Леила Ачԥҳа лгәалашәарақәа. Уи еиҭагаҩыс дамоуп 20 шықәса инарзынаԥшуа Ҭырқәтәыла Аԥсны ахаҭарнакс иҟаз аҵарауаҩ Владимир Аҩӡба. Уаха дсасны даҳҭоуп. Владимир Џьамал-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит, бзиара шәықәзааит. Владимир Џьамал-иԥа, ишԥашәымԥыхьашәеи Леила Ачԥҳа лгәалашәарақәа? Ари хәыҷык ҭоурыхҭҵааулоуп. Абри Леила захьӡу Ҭырқәтәыла диит, Сҭампыл ааигәара диит. Лабду иаб Дауҭ Ачба ҳәа дыҟан, Дауҭ Ачба 1800, сеиламгәозар, 46, 46 шықәса рзы Аԥсны аурысқәа имҩаԥыргоз аполитика, аурысқәа анаҳҳәо, иахьатәи Урыстәыла акәӡам ҳазлацәажәо, аурыс ихатәы мчра имҩаԥнагоз аполитика игәамԥхакәа Аԥсны дықәҵны Ҭырқәтәылаҟа дцеит. Ҭырқәтәылаҟа днеины, усҟан Ҭырқәтәыла империан, амчхара дуӡӡа аман, Европа абжа ампыҵанакуан. Болгариа, Софиа ақалақь азааигәара абри Дауҭ Ачба адгьыл ииҭеит Ҭырқәтәыла аҳәынҭқар. Абри адгьыл ииҭан, убра анхара иалагеит. Аха рацәак, Дауҭ рацәак изнымҵӡакәа иԥсҭазаара иԥсахит. Дыԥсит. Убри данԥсы иԥа ихшара иҵегь аԥсуара рылаиааӡарацы ихҵәаны Сҭампыл иааит. Сҭампыл, иара абри ашәҟәаҿы иаӡбахә ҳәоуп ҳәа ишыздыруа, Хырхор ҳәа ҭыԥ бзиак ыҟан, убри Хырхор аҿы 40 роума, 20 роума уа дызмаз ахьатә ҩны ԥшаа ахиргылеит. Аха Болгариатәи инхарҭагь каимыжьӡеит. Абри Леила лықәрахь даннеи, егьи хәыҷык еилылкаауа даналага, аҽыбӷаҟазара бзиа илбо далагеит цәгьала. Мҽыша сабшала лыԥсы лшьара анылҭахыз, лҩызцәа аашьҭыхны Болгариаҟа дцон, Софиа дцон раҳҭынрахьы. Аҽы дақәтәон убра, дыхәмаруан, аҽы лырхәмаруан, аҽы лырҩуан, егьиуан, аамҭа абас иԥшӡаны ихылгон. Абри зхысҳәаауа, лаб Ҭырқәтәыла аҵара ду далгеит. Аҵара ду даналга, аҳәынҭқар писарс дигеит. Абри иҩымҭа ԥшӡоуп, ибзианы дыҩуеит аҵарала, аҵара имоуп амацара акәӡамызт. Ихәыцшьа, ихымҩаԥгашьа, илеишәа игәаԥхеит. Убри аҟынтә дидикылан, иара иҟны аус иуан, аха убри аҳәынҭқар иаҳҭынраҿы аус зуаз иҵегь ыҟамзи, нас аҭырқәцәагьы ыҟан, акавказаагьы ыҟан, егьи, ачерқьесцәагьы рацәан, еиқәымшәеит ҳәатәыла. Протест ҳасабла ари кажьны даҟәыҵит, аха амал иман, ихы зланыҟәигашаз иман, егьины, зҳәаз еиԥш, хар имаӡамкәа дынхон, абри Хырхор абаҳчаҿы игылаз, 40 уада змаз аҩны зысҳәо изыхҟьо уаҩы изымдырӡакәа, уахык амца ҩакын иқәыблаа ицеит. Иара абри ашәҟәы аҩра агәыбылра шԥашәгеи? Аиҭагара Абри ашәҟәы сԥыхьашәеит, са исоуит. Исоун, аԥхьара салагеит, аԥхьара салагеит, аха абри ауаҩы дгәаҳәны аӡы анижәуа еиԥш убыс, ус иҟоуп, иара урысшәала исзырҳәо сыздырам, ҭырқәшәала убыс иҟоуп. Абри сшаԥхьоз, сшаҿыз, смеигӡарахда, аамҭа зынӡа исымырӡакәа саԥхьоз сшаҿыз, Тарас Шамбеи Иура Калмыҟәеи еицны иҳазнеит Ҭырқәтәыла. Ну, са срыцныҟәон, нас, ус маҵуралагьы сықәнаган, аԥсуаҵасгьы ус иақәнаган. Абри узыԥхьо закәи ҳәа Иура Калмыҟәа дсазҵааит. Абас, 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 ус ҳәа, Иура иан даԥсуан, иудыруазар ҟалап, Кәыҿԥҳан. Аԥсуаа сраҳәшьаԥоуп иҳәон иара. Аԥсуаа цәгьала бзиа ҳаибон иара. Нас иҳәеит, ус интерес аҵазар, абри аиҭагара ушмахәаԥшуа ҳәа, ну, ус сҳәеит, џьоукы рнапы ианаҳҵар, еиҭаргаргьы, сара еиҭазгоит, егьырҭ ҳәа схахьы иҟаӡамызт, аха бзиа избеит. Џьоукы рнапы ианумҵан, иулшозар, убызшәа, уҭырқәшәа азхозар, уара еиҭагааз, иҳәеит. Владимир Џьамал-иԥа, ари иарбан шықәсаз? Ну, абри 5, 4 рзы иҭыҵт ашәҟәы. Ма 5, ма 6 рзы, уамак садымхалаӡеит, иара шә-даҟьак роума, уамак ыҟаӡам, асахьақәа рацәаны иануп, егьиуп, аԥсуа ԥсҭазаара, Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа рыԥсҭазаара ауп еиҳараӡак иаҳәуа, зны ҭрыс сҳәар мцуп, егьиуп, аха шықәсык аҟара садхалазар ҟалап, еиҭазгеит. Еиҭазгеит, усҟан акьыԥхьшьагьы здыруан, амашьынкала, амашьынкахь акьыԥхьрахь ииазгеит, егьит, ашьҭахь арахь санаа, аусура саналагагьы, иумоу, иухӡоу егьи рҳәан, сплан иасырбеит. Абри уажәааигәа 80 шықәса схыҵит. Убри иақәҳаршәын, иақәыршәаны иҭҳажьуа рҽазыркын, Аслан Аҩӡба еиҳабык дҳаман ҳаҟәшаҟны, аха иамуит. Ну, ари аԥара аҭахуп, ашьара аҭахуп, нас Аԥсны иҭрыжьӡом, Краснодар ицароуп, егьыроуп. Ишакәхалак иахҭыҵыз даара сеигәырӷьоит сара, иаԥхьахьоу аӡәгьы, ҩыџьагьы, нас, исгәамԥхеит зҳәо, иргәамԥхаргьы исгәамԥхеит зҳәо, ҳара аԥсуаа усоуп ҳшыҟоу, угәы иалсу акы рҳәараны иҟаӡам, аха гәахәарыла издызкылақәо зегьы аҷкәынцәа здыруан. Абри ашәҟәы аҩынтәи аҭыжьроуп. Леила ари ашәҟәы аҭыжьра дахьымӡаӡеит. Лара 1931 шықәса рзы дыԥсит. Илхыҵуан 33 шықәса. Лаб иашьа Германиа дыҟоуп, Ҳарун ҳәа, ачмоуп уигьы. Убри лаб иашьа иоуп абри еиҿкааны, иагыз иабзаз зегьы еиқәыршәаны иҭзыжьыз. Абри ашәҟәы ашьҭахь абри аҩыза даҽакгьы ҭижьит иара. Даҽакгьы ҭижьит, абра азгәаҭақәа ахьыҟаҵоу џьоукы рыжәлақәа ҳәоуп, рыхьӡқәа ҳәоуп, убарҭ рҭоурыхқәа хырҭәааны иҭҵааны, абри ашәҟәы аҩбатәи ахәҭа ҭижьит, аха уи саԥхьан аԥхьацәа ирзын уамак интерес думзар ҟалап, егьип. Абас исыԥхьаӡан, уа саангылеит. Владимир Џьамал-иԥа, абри Нарҭбаан ҳазааҭгыларц сҭахын, ҳтелехәаԥшцәагьы ирдырырц, лара Леила Ачԥҳа дызусҭаз, лнапы злакыз хаҭала. Ну, хаҭала Леила дызусҭа ҳәа уажәы ҵара дук лыманы, нас, аԥсуа профессорцәа ыҟан, аԥсуа маршалцәа ыҟан, аԥсуа спортсменцәа ыҟан, аԥсуа генералцәа ыҟан, егьин, ус акгьы далаҟаӡамызт, аха лара дызҿыз аус аҟны аҵыхәтәан дургылуа дыҟаӡамызт. Асахьаҭыхра лдыруан, апианино лырҳәуан, ашәа лҳәон, дкәашуан, аҽеилаҳәараҿы ашәҟәаҿы игәашәҭазар ҟалап, абри зсахьа ҭылхуаз зегьы лымкаала акала игәалҭон, рыхцәы зеиԥшраз, иршәырҵоз, рылақәа зеиԥшраз, рхы-рҿы зеиԥшраз, но асахьаҭыхраҟны хымԥаданы иҵәаӷәаны иҭухуа акәым, ажәала рсахьа ҭылхуан зынтәгьы. Абас лгәырҵҟәыл бзиан даара. Абри лара ҳҭнараҟны даныҟаз амшынҵа мҩаԥылгон. Хәышықәса анылхыҵуаз инаркны аҳҭнараҿы дыҟан. Аҳҭнараҿы аҳәынҭқар асулҭан иҳәсақәа хәҩык рахьтә ԥшьҩык ракәу, хҩык ракәу аԥсуаан. Аӡәы Ҵабалтәын, Маршьанԥҳан. Ҩыџьа Чыхьба рыжәлан. Дара еиҭынхацәан, еиҳәшьцәа ракәын. Аха зегьы дроуп, аҳәынҭқар абарҭ ааганы егьины. Абри ԥыхьа исҳәан еиԥш, дзызҳәаны дыҟаз Инал-иԥа, Исмаил Инал-иԥа данҭаха ашьҭахь, даара ихьаалгеит, ашәы лшәын. Ччаԥшьк лхы-лҿы иқәмылуа игәырҩа лгон. Убысҟан лан лаҳәшьа ус лалҳәеит: «Бара маҵуҩ-ԥҳәыс, ҳәынҭқар иԥҳәыс лҟны баанахәар сҭахуп, бышԥахәаԥшуа?» Леила мап лымкӡеит. Мап лымкӡеит, аха аҳәынҭқар ԥҳәыс дақәшәыршаҳаҭ, лҳәеит уи. Ианларҳәа, лаагара мацара акәым, лара илымаз аҽуардын Леила дахьыҟаз илзышьҭны дақәыртәаны даалгеит, длыдылкылеит. Абри Леила длыцымкәа аҳәынҭқар ԥҳәыс крыфара дцаӡомызт, чеижәра дцаӡомызт. Убыс бзиа дылбон, лымаҵгьы лыруан. Ну, ара узлацәажәаша зҵаарак ыҟоуп, са сыҩнаҭаҟынгьы убри ҳаимакырҭоуп, аҵара змоу абри Ҭырқәтәыла маҷк иазҿлымҳау аҷкәынцәеи саргьы еимаҳкуан, абри аҳарем ҳәа изҿу, ажәытәан аҳ иныҟәигоз, аҳарем иман аҳ, аха аҳарем хазын, аҳҭныԥҳәысақәа ахьыҟаз аҭыԥ хазын. Абри урысшәала уҳәар ауазар, школа благородных заведений ҳәа иҟамзи? Убри ашкол аҟны аиҳараҩык иҟаз амаҵ зуаз аԥсуаан. Аԥсуаан, афранцыз бызшәа рдыруан, анемец бызшәа рдыруан, англыз бызшәа рдыруан, асахьаҭыхра рдыруан, аҩра рдыруан, ашәаҳәара рдыруан, акәашара рдыруан. Австралиатәи, Австриа. Аиеи, принц иоуп ҳәа сыҟоуп. Принцума. Апринц данааи иԥҳәыс илԥылуаз зегьы аԥсуаан. Аԥсуа ҳәса хәыҷқәа ракәын. Икәашеит, ашәа рҳәеит, апианино дырҳәеит, агарем азын лхы аздун, лгәы аздун дцеит. Уи амацарадагьы убыс ахҭысқәа ыҟан, уи Ӡаԥшь-иԥа иҟаиҵеит, уи Маршьанка иҟаиҵеит, уи уажә зегьы рыжәлақәа сгәалашәом, иҟарҵеит, рыҳәса хәыҷқәа рыԥҳацәа Ҭырқәтәыла, Аԥсынтә рыҳәса, рыԥҳацәа ганы Ҭырқәтәыла агарем иарҭон. Уазхәыци уара, иахьагьы усҟангьы аԥсуа хаҵак аникаҳ ԥырҭазар иԥҳа дганы уа деиҭозу? Ҟалашьа амаӡам. Ус анакәха, сгәаныла, аамысҭашәара хрылаарааӡоз ҟәшак аман абри агарем. Иара лгәалашәарақәа даараӡа урызҿлымҳахартә ауп, избанзар, лара уажәраанӡа ҳазлацәажәоз абри ауадалықь ҳәа ҳзышьҭоу, ҳарем мамзаргьы, имҩаԥысуаз ахҭысқәа лара ус илаҳан акәымкәа, ҩныҵҟала илбон еиҿартәышьа. Уи акы, иҩбахаз аҭоурыхтә хҭысқәа даараӡа узызҿлымҳахаша дрылацәажәоит. Асулҭанат изыҟазаашьоума, ишәиҵоз рымаҭәа, рышәҵатәы, ртәашьа, ргылашьа, егьырҭ рцәаҩычагақәа роума, аҵас ақьабз иҟаз, анаҩс асулҭанат шахырҳәаз, абригь зегьы даараӡа узызҿлымҳахаша аҭоурых ду ацуп. Убригьы ҳалацәажәарц сҭахын иану. Исҳәарц исҭаху, ну, Аԥсны аҳәынҭқарра ҳҳәоит ҳара, ус ауми, аҳәынҭқарра Леон аҩбатәи Аԥсны аҳәынҭқарра еиҿикааит, аԥсуа ҳәынҭқарра иман. Леон аҩбатәи ижәлаз ҳабыргцәа усазҵаар, абри ауп ҳәа, аӡәы Динал-иԥоуп иҳәоит, аӡәы Длоуп иҳәоит, Леила аргама илҳәоит. Са сабшьҭра Аԥсны аҳәынҭқарра еиҿызкааз роуп Ачбақәа. Ус акәзаргьы ҟаларын. Аха абри ла илҳәоит, иахьынтә аалга уи аҳәара, адырра. Исҳәарц исҭаху, абри лара дызлаз агәыԥ аҿы иеизгаз аҳәса хәыҷқәа рҿын ааӡаратә ус мҩаԥыргон аиҳабацәа. Абри аҳәынҭқар, нас, ԥадшьаҳҭ ҳәынҭқарын, ҳәарада, иҳәсақәа, аԥсуа ҳәса хәыҷқәа иатәамбакәа, ҳара аҳәынҭқар ҳаитәуп, шәа шәызусҭагьы ҳаиныҟәаӡомызт, иреиҷаҳаны ирааӡон, амҩа иқәырҵон. Шәшыҟалаша ҳәа амҩа бзиа ддырбон. Џьара-џьара аҭыԥқәа рҿгьы Аԥсны зынӡа арҭ шаԥсуаз рхашҭны, Ҭырқәтәыла иаанахәаны, аӡы ҳагеит, шьҭа ҳаӡит, ҳаԥсит ҳәа ус хәыцра рымаӡамызт, Аԥсны ргәалашәон, рыԥсадгьыл ргәалашәон, Ҵабал ргәалашәон. Абри асахьа ануп, асахьақәа ануп ари ашәҟәы, аҵыхәтәантәи адаҟьақәа рҿы игәашәҭахьазар, абри Ҵабал диит, абри Пицунда диит, абри лыжәла аԥсышәала абасоуп, абасоуп, абасоуп ҳәа, абри аԥсуара инҭырҳәцааны, бзиа ибаны иахылыҩуазы, угәы шьҭнахуеит, угәы ннакылоит. Ус анакәха, аԥсуара рхашҭны иҟаӡамызт дара абарҭ аӡӷабцәа. Са ишеилыскааз, ара асахьақәа иагәылоу, лара асахьагьы ҭылхуан, егьырҭ инарҷыданы, лҭоурых хазы ҳазааҭгылоит, аха иахьынӡаздыруа лсахьақәагьы агәылоуп абра, леиҭылхыз. Иҟоуп, иҟоуп, урҭгьы ыҟоуп. Владимир Џьамал-иԥа, абри ашәҟәы агәалашәарақәа даараӡа урызҿлымҳахартә иоуп, иагәылоу ҳтелехәаԥшцәа идыруазарц сҭахын, хқәас иамоу дызлацәажәо абра. Иааркьаҿны акәзаргьы. Ну, лаамҭазтәи Ҭырқәтәыла асулҭанат аҩнуҵҟатәи аԥсҭазаара, аиҳараӡак абри ауп. Аимак, аиҿак, рхы шымҩаԥыргоз, хьаас ирымаз, аҽырԥшӡара, аҽырхаара, Ҭырқәтәыла аӡыргара, бзиарас иамоу зегьы ауаа дырбара. Абри злаҟарҵоз, ҳтелехәаԥшцәа ирдыруазар сҭахуп, аиҳараҩык аԥсуаа рымчала акәын. Амаҵ зуаз, ҳҭынра амаҵ зуаз аӡӷабцәагьы арԥарцәагьы аиҳараҩык аԥсуаан. Избан абас изыҟалеи абри, аԥсуаа рымацара, адыгьацәагьы ыҟан, ачерқьезцәагьы ыҟан, зны-зынла ақырҭцәагьы алашәуан. Аха қырҭуа ӡӷаб заҵәык дыҟан. Асулҭан аԥсуаа рыгәра игеит. Аԥсуаа риашара, изқәу амҩа шанымҵуа, шамахамзар ауаҩы дшырымԥсахуа, иаҭахызар рхы шиқәырҵуа агәра игеит асулҭан убри аҟнытә, аԥсуаа аԥыжәара риҭон иакәызаалакгьы. Ну, ус иҟалон, асулҭан ԥҳәыс данааигалак, аԥҳәыс ахшара длоуны дарԥысзар, уи сулҭан ихьӡ ҷыда ирҭон. Аԥҳа длаур, длылҵуан, хазы аҩны ргыланы илинаиҵон, атәанчага ахныҟәгага аԥара лиҭон, дынхауан, дынҵуан, аха аԥа дзауаз иаҳа пату рықәын. Абри аҟны аԥсуаа иаҳа ибзианы рхы аадырԥшуан. Уи анаҩс адагьы игәоуҭахьазар ҟалап, абрагь аӡбахә ҳәоуп, аԥсуаа арратә напхгаҩцәа, агенералцәа, аԥызаҩцәа, аспортсменцәа, адипломатцәа, адепутатцәа, уи аамҭазы ирацәан уҳәар иашахаӡом, аха иҟан, уреигәырӷьаратәы, рыӡбахә ҳәаратәы иҟан, абри зыхҟьоз зегьы аԥсуаа раамысҭашәара, риашара. Ииашаны мҩакы иахықәыз, иахымҩахымҵуаз азын иаҳа пату рықәырҵон, бзиа ирбон. Уа иҟоуп даҽакгьы, иаҳҳәап, аҵыхәтәантәи асулҭан даҳгозар, уи аԥсуаа раҳәшьаԥа иакәын. Иангьы Чачԥҳан, уи нас, аргама уажәы уалацәажәар ҟалом, егьиуам, аха убри иахҟьаны асулҭанаҭ анахырҳәоз аԥсуаа асулҭан идгылеит ирацәаҩны. Иԥырхагахеит. Иаԥырхагахеит, иаҩнашеит. Нас абри 150-ҩык рыхьӡынҵа ыҟоуп Ҭырқәтәыла. Убри 150-ҩыктәи ахьӡынҵаҟны аиҳараҩык иану аԥсуаауп. Избан акәзар, иан Маанԥҳамзи иареи, Амаан идгылеит зегьы. Абас иӷәӷәа ҟацаӡа, ҳәынҭқаррак егьа идузаргьы ныҟәыргартәы аԥсуаа ыҟан. Убарҭ излалылшоз ала рыхьӡ лҳәоит, рыжәла лҳәоит, рҟазшьа бзиаз лҳәоит, илылшоз ала. Уа даҽакгьы гәасҭеит. Ас аамҭа ԥхьаҟа ицоит, ари амода ҳәа ҳзышьҭоу, арышәҵатәы егьи. Лара даараӡа уахьлыхәаԥшуагьы лсахьала иубоит еиҿкааны аҽеилаҳәара бзиа шылбоз, амода дшацклаԥшуаз. Аус лҳәоит, аҵыхәтәан абри 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы, иара Ҭырқәтәыла иҟаз аҳҭынра аҩныҵҟагьы Европаҟа иҳарҿыхеит афранцуз мода еиҳа пату ақәырҵо. Француз мода алкаан иаҳа. Ааи, пату ақәырҵо иалагеит. Пату ақәырҵон, иршәырҵон, аҳҭынԥҳәысгьы лҽеилалҳәон, есымша лҽеиҭалкуан, асы аҳәынҭқарраҿы иҿыцу, есымша иҿыцу акы ҟамлар ҟалаӡомызт, аӡә дааиуан, аӡә дцон, убырҭ зегьы ҷыдала, абри акорона урысшәала иахьӡу. Гәыргьын. Агәыргьын, агәыргьын, да? Убри инаркны, хазы-хазы, ҷыда-ҷыдала рҽеиларҳәон. Аицлабрақәа рыман, еиҳа-еиҳа еиӷьхауада, еиҳа-еиҳа ибзиахуада, аҭерзцәа хазы ирыман, аӡә лымаҭәақәа мчыбжьыкала илырӡахон, даҽаӡә лымаҭәақәа мызкгьы иадхалон, избан акәзар, агьама рыман. Асулҭанат аҟынтәи, асулҭанат анадыркы, идәылырцеит рызынтәыкгьы. Аҳҭынраҟны, нас, аԥаҭишьаҳ имаҵ зуаз, анцәа ишиҳәара ҵыск шрыгымкәа иҟаӡамызт, аха ауаа рыҵашьыцуа инхон ибзианы. Амеџьлис ақәҵара аднакылеит. Гази Мусҭафа Қьамал Ԥашьа иҟан напхгара зиҭоз, рызынтәыкгьы дәылганы иганы, уадак аҟны иҩнашәҵа ҳәа. Ауадаҟны иахьнаргаз хырзаман иақәдыршәеит, еимырдеит, ахьрымаз ирымҳхуеит ҳәа иалагеит, абри иршәырҵоз, ирхарҵоз ада акы иақәиҭӡамкәа иаанхеит. Дима Џьамал-иԥа, убригьы шыҟалаз маҷк ҳалацәажәарц сҭахын, иаҳдыруеит, 20-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, 20-тәи ашәышықәса Ҭырқәтәыла аҭагылазаашьа уадаҩхеит. Османтәи аимпериа уажәшьҭа аилаҳарахь ахы рхон. Убригьы Леила далацәажәоит, убра ибзианы иаалырԥшуеит ҩнуҵҟала иҟалаз ахҭысқәа, аҵыхәтәантәи асулҭан Ваҳиҭиддин Афбатәи ихымҩаԥгашьа, иидыргалаз, егьи иԥсахра шыҟалаз, убригьы маҷк ҳалацәажәарц сҭахын. Ну, асулҭанат анадыркы, аҵыхәтәантәи аҳәынҭқар уахаҵәҟьа уқәымҵыр ҟалаӡом ҳәа дыркит. Уахаҵәҟьа уқәымҵыр ҟалаӡом, аҳәса хәыҷқәа 15-15 мшы рырҭазар, иара 12 сааҭ раҟара иҭаны, уахаҵәҟьа уҽеидгыланы умцар ҟалаӡом, умцар ҳара уқәаагоит, ҳара уҭаҳгоит. Нас аҳәынҭқар дҟәышны идыруан уи, нас Ҭырқәтәыла дуӡӡа аԥхарагьы ус имариаз акы акәӡамызт, насгьы баша-маша мҩадук ианыз џьмахьчак дааганы аҳәынҭқарра дахыдыргылаӡомызт. Ҭырқәтәыла аҭоурых даараӡа иҵаулан. Уи азын аимак-аиҿакқәа роуит, егьит, асулҭанат ықәаагарым зҳәаз раԥхьа дгылан Рауф. Рауф Ашьхаруа. Аха Мусҭафа дазааигеит, уи иқәҳамгар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Иқәҳамгар ада ԥсыхәа злаҳамам убри ауп, иҟанаҵы агәанџь карыжьӡом, аҳәынҭқарра иаҿагылоит. Уи аҩыза ҿырԥштәы арагьы ҳамамзи, Романоваа уа 300-ҩык раҟара, иахьӡу ари Свердловски Ҭадырхеит, инаҿы ирымшьит. Уигьы ирымшьыр ада ԥсыхәа ыҟамкәа иҟаз џьушьо, урҭ зшьуаз уаҩ игәаҵәа-гәаҵәамыз џьушьо, аха иҟанаҵы аҭыӡшәа каҳаӡомызт, аибашьра каҳаӡомызт. Арҭ ықәгаҵар, убыс еиԥш Ҭырқәтәылагьы абри аҭагылазаашьа. Даҽак гәасҭеит лара илҳәо аҿы, иара Мусҭафа Қьемали адиутантс диман, Ваҳиҭиддин Афбатәи. Уа иаахтны илҳәоит, аха ани шықәсык, ҩышықәса анца, даҽакала иааҳәит. Ара Сулҭан иԥҳа лан даԥсуан. Лан даԥсуан, Мусҭафа Қьемал ԥҳәыс димаӡамызт, диаҳҭоит ҳәа иалагеит. Ақьаӷьариацәа бжьалеит, егьит, ипатреҭ ааргеит, анахь-арахь егьи мап лкит. Дицымцеит. Даницымца, даҽа маҳәык ишьҭалеит, Рауф иӡбахә рҳәеит. Лан убыс лҳәоит, сара уи мап ацәыскраны сыҟаӡам, аԥсуаа сшырзыҟоу бара ибдыруан. Аӡӷаб дазыҟашәҵа, дигаат. Рауф дааган аӡӷаб дидырбеит, егьит, аха Рауф дақәшаҳаҭымхеит. Дзақәшаҳаҭымхаз абрак ыҟоуп. Аҭаацәара еиҿкаара еиҵкьыс, аԥҳәыс аагара еиҵкьыс аиҩызара шьҭихит. Мышкызны Қьемал Ԥашьа аҽԥныҳәа ииҭар ҳәа дшәеит, уара дааугеит сара исырымҭаз аӡӷаб. Уи аҵкьыс ԥҳәыс дысԥшаап сара, аха Қьемали сареи ҳаиҩызара еиқәҳархап ҳәа, ҳахьчап, иҳамазаап ҳәа. Ну, изеилымкаазар ҟалап, уи са схатә гәаанагароуп, изеилымкаазар ҟалап, Қьамал Ԥашьа ԥыҭрак ашьҭахь иус зынӡа иалаӡамызт, Рауф Ашьхаруа иус зынӡа иалаӡамызт, иқәлеит ачарҳәара изуны дыршьрацы. Абри Рауф иоуп, Рауф напхгара зиҭоз апартиа ауп еиҿызкааз. Қьамал иқәлеит. Дахигеит. 10 шықәса иус ӡбны Мальтаҟа дышьҭит, уа дыҟан иара. Владимир Џьамал-иԥа, иара лахьынҵа, лара лымацара лакәым, аҳҭны иҟаз аԥсуаа, егьырҭ аҭыԥҳацәа угәы ҭнашьаартә иҟоуп. Убригьы маҷк ҳалацәажәар сҭахын, аҵыхәтәан ларгьы ллахьынҵа даараӡа иуадаҩхеит. Сшаҿыз даҽакахьы ҳаианагеит. Леи Лачба амни иблыз ахьатә ҩнада лаб ҳамҭас илиҭан даҽа ҩнык илыман лара лхатәы. Аҳҭынра иандәылҵ, 10-ҩык рҟа лҩызцәа ааидылкылан, абра ҳаԥхьап ҳәа лыҩны данааи, лыҩны ргахьан, аҳәынҭқар игахьан, амҳәыр аархан ашә кыдҵан. Уаҳа ԥсыхәа лымаӡамызт Сивасҟа дымцар. Хҩык роуп, ԥшьҩык роуп лҩызцәа аашьҭылхын, џьара дәыӷбала, џьара фаетонла Сивас инеит. Сивас ианнеи, лан лаҳәшьа дыҟан, лаб иаҳәшьагьы дыҟан, илеигәырӷьаны дрыдыркылеит. Зҿы дцаз лаб иашьа Сивас дыҟаӡамызт, рҵаҩыс ҽаџьара аус иуан. Урҭгьы еилкаан егьин, аха зҿы днеиз ари лан лаҳәшьа ус лҳәеит: ара быҟаз, бҩызцәагьы абра иҟаз, ҳаҩны быҩнаӡаратәы ауадақәа ҳамоуп, бара бахааз сеигәырӷьоит, егьиуеит лҳәан, длыдылкылеит. Аха абри илхылгаз зегьы ԥырхагак лырымҭакәа имцаӡеит, илнырит. 24 роума, 25 шықәса рзоума днеит, 31 шықәса рзы лыԥсҭазаара далҵит. Аҵыхәтәан убыс лҳәоит: абри сара исхызгаз зегьы сцәа-сжьы абри сгәы иалырсны аҩра сҽазыскит. Аԥхьаҩ угәаҿынӡа исызнагазар, слахьынҵа бзиахеит, избан акәзар, сықәҵа назыгӡеит, схы иҭаскыз, сгәы иҭаскыз назыгӡеит. Уи мариаӡамызт, абри Леила илҩыз ада дыҩбароума, даҽа хԥароума, аҳҭынра аԥсҭазаара иазкны ашәҟәы ыҟоуп, уаҳа ыҟаӡам. Ихарҭәааны аҳҭынра аԥсҭазаара аазырԥшыз абри лымацара лоуп. Иара уахәаԥшуазар, ишылҩызгьы еиҿартәышьагьы уамашәа иубартә иоуп. Фильмк ҭухуазар, убри иазкны сценариак иаҩызоуп. Издыруада, ҳара ҳкинематографцәа уи рҽазыркыргьы ҟалоит, избан акәзар, ашәҟәы аҟны зегьы-зегь ҳәоуп. Иҟаз аԥсҭазаара зегь ҳәоуп. Ирҳәоит аҭоурых аҿы, нас, аҭоурыхгьы аҟәыҵәақәа амоуп хазы-хазы, аха уамашәа иубаша, лара абри Ҭырқәтәыла ааныжьны, Сҭамбул ааныжьны ианцоз, аҳәынҭқар иԥҳәыс длыцны Италиаҟа ицарц акәын. Иара аҳәынҭқар иахь уахь дахыргахьан, далаԥсит. Абригьы уамашәа иубаша, сааҭк шагыз адәыӷба ацара, иҟалон уахь дцазгьы зынӡа даҽакала лыԥсҭазаара ҟалазҭгьы, аха. Убыс ицақәаз Леила лыдагьы, Леила дзымцазт, даанхеит, анцәа дихьчеит сҳәоит сара. Лызқәа ҭыԥ Ҭырқәтәыла иахьынхаз, Аԥсны дыԥсыр иаҳагьы еиӷьын. Егьин, аха ицаз аӡәы Египет дагеит, ҽаӡәы Америка дагеит, ҽаӡәы Франциа дагеит, уа иԥсқәаз, уа иржыз, уа изымааз, зҽызшьыз, ҩыџьа-хҩык раҟара ахацәагьы аҭыԥҳацәақәагьы рҽыршьит. Избан акәзар, ишынхози иахьа излагылаз аԥсҭазаареи зынӡа еинышәашьа рымаӡамызт. Ргәы, рхы-ргәы хшәаны, аԥсҭазаара иалҵыр иаҳа еиӷьыршьо аҟынӡа инеины рҽыршьит, рыҽкнарҳаит, аӡы рҽарҭеит. Уаӷоу игәалашәаратәы. Саргьы зхәыҷык аамҭа ансоуа сеиҭаԥхьарц сгәы иҭоуп абри илҩыз, еиҭазгаз. Владимир Џьамал-иԥа, аҵыхәтәан ари иуадаҩуп, нас, ишәҟәы иану зегьы уи аԥхьаҩ ихаҭа даԥхьароуп, игәаҟынӡа имнеирц залшом. Лкаақәак ҟаҳҵарц сҭахын, ҳдырраҭара хыркәшо. Ҳдырраҭара хыркәшан, иуасҳәои сара еилкаас, абыржәы сынтәатәи ашықәс азын еиҭазгеит сара Мсҭафа Быҭәба Кавказтәи игәаларшәарақәа ирызкны. Уи нас, уи арысҟак аинтерес аиуӡом, аха аҵарауаа рзы, политологцәа рзы. Аполитологцәа рзы абри Нхыҵ Кавказ бзиа избо, иашьҭоу аетнографцәа рзын даара аматериал беианы иҟоуп. Ну, амак агым абас, акорректура, аредакциа зылуа дсыԥшәма, ана аурысшәала аҩышьа бзианы илдыруеит, ҽа 10-ҟа, 20-ҟа мш рышьҭахь ашәҟәы шеибгоу исылҭоит, уаҵәы аҳасабра басымоуп, исуҭахын, нас ҳаиҳабы исалҳәеит, уҽазыҟаҵаны уаа ҳуазҵаауеит ашәҟәы баанӡаны иахьагьы ҳәа. Изхысҳәаауа, абри иахьынӡасылшоз, исылшоз еиҭазгеит, уажәшьҭа аринахыс егьҟасҵоит ҳәа уасҳәар, уи хәыҷык мцхәуеит, хырҽхәарахуеит. Нас аҭырқәшәа бызшәа аҟынтә еиҭаганы исымоуп Хәыџьа Шардын илафқәа ишеибгоу. Уи еиҭазымгаргьы ҟалон, егьиуан, усгьы ирдыруеит, аха убри санхаԥхьоз, Хәыџьа Шардын илафқәа санхаԥхьоз, аԥсуаагьы ирзааигәоуп. Ирзааигәоуп. Аԥсуаагьы Хәыџьа Шардын ҳәа аӡәы иӡбахә рҳәоит даԥсуашәа. 13 нышәынҭра ыҟоуп адунеи аҟны Хәыџьа Шардын инышәынҭрақәа. Егьи абжьарак абри ашәҟәы аԥхьаҩцәа шәгәы иаахәаны, иахьа шәызҿу аусгьы хәыҷык сгәы азнарҳауеит сара, ҳаԥхьаҩцәа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, шәаргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, абри ашәҟәы хӡырыжәго, ауаа иахыдшәырдыруа. Ари ҳҭоурыхуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит сыхәҭаахь, Владимир Џьамал-иԥа, ари ҳамҭа дууп ҳаԥхьаҩцәа рзы. Иара лара лзыҳәангьы абригьы ҳақәуп, лнапкымҭа ибжьамӡӡеит, уигьы аҭоурых аҿы иаанхеит. Ну, шьҭа иӡрым сгәыӷуеит сара ари ашәҟәы аҭыжьра зыбзоуроу Аслан Аҩӡба ҳәа, ашәҟәы рзымхар, дарагьы иҭрыжьыз аҟара ҭрыжьратә иҟаҳҵоит, егьиуеит, макьана ус зҵаара ыҟаӡам, егьыӡым, аха сара сызлоу институт сыцхрааит абри ашәҟәы аҭыҵраҿы, убырҭгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, аригьы ус дууп. Шәаргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аԥсуа телехәаԥшра еиҿкааҩцәа, абри извысны ицаз аԥсуаагьы ыҟоуп, аха урҭ рылакәӡам аԥсҭазаара. Иҭабуп, Владимир Џьамал-иԥа. Иҭабуп, шәаргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, асалам ацҵаны, Ҭырқәтәыла ажәа бзиак ыҟоуп, аӡәы пату иқәҵаны, ҳаҭыр иқәҵаны иацәажәара рҭахызар, сымшра шәымазаат, иҳәоит. Сымшра ацҵаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы. Иҭабуп, идун. Иҭабуп, идун, Владимир Џьамал-иԥа, ара ишәҳәеит, шәаԥхьаҟа агәҭакқәа ыҟоуп. Убырҭ рҿы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп, идуӡӡан, иҭабуп. Дарагьы иҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуаат, абзиараз.